Hei, Esiili nädalaraporti jälgija, mina olen Maido, Esiili CEO. Kindlasti oled mind näinud erinevatest kohtadest ja kindlasti mõtled, et küll teil on vahva tootmist digitaliseerimisest rääkida. Te teete seda iga päev, iga nädal, iga kuu, kogu aeg. Mis teil viga? Seepärast tuletamegi meelde, mida või kuidas on teha midagi esimest korda ja täna üle täiesti üldses olukorda ennast ja panen ennast testile, proovile. Selleks on see Kauri, kes on Esiili arendaja. Kauri on number 5, Esiilis enne. Number 5 ja Kauri õpetab meile täna mida? Motokrossi. Nii et paneme ennast ka ebamugavasse olukorda ja vaatame, kuidas välja tuleb ja mis takeaway'd sellest on. Aga ennem seda Kauri annab ülevaate, mis uued arendused on Esiilist tulnud ja lõpus näete, kuidas mul läks. Eelmine nädal rääkis Anžeelika hästi palju raporteerimistest. Täna vaatame üle, kuidas saab raporteeringuid muuta, kui tekib mõni viga näiteks. Marisel on siin 2 tööd käima jäänud mitmeks päevaks. Teeme asja korda. Võtame lõppkuupäeva ära, paneme selle 11. ja kellaajaks paneme siis 17.00. Salvestame ära. Ja ongi siin kanne parandatud. Teisides on täpselt samamoodi teha. Nüüd saab ka hinnakirja määrata kliendi klassidele. Kõik kliendid, kes selles klassis on, saavad täpselt selle hinna, mis hinnakirja peal on. Kui sul on mitu ladu ja sinu lõpptooted asuvad alati ühes laos, siis seda protsessi on võimalik teha palju lihtsalt. Menüüst seadistused müügi alt, avaneb müügiseadistused ja siin all on vaikimise ladu lähetusel. Paneme siia peale lao ja nüüd järgmine kord, kui me uutest lähetust hakkame koostama, tuleb ladu automaatselt ise peale. Aitäh, et vaatasid meie nädalaraportit. Kui siin mõni teema huvitab, vajuta teema olevale nupule, sealt saab lähemalt uurida. Läheme nüüd tagasi krossi peale. No nii, kui minul on koduaias hortensia kasvamas, siis Kauril on näiteks teistmoodi maitse, tema koduaias on näiteks krossirada. Tehtud tangi, aga Kauri, kuidas mul läks? No, alguses ütlesid, et ei ole väga julge tulla selle ratta peale, aga oleme ausad, tegelikult läks ju väga hästi. Ja, et ütleme niimoodi, et mõned kukkumised ka olid ja kokkuvõtteks ütleksin 3 põhitarkust, mis mina jaoks võtsin ja esimeseks on see, et tee alati keegi, kes on seda enne teinud, palju lihtsam on, annab sulle nippe ja trikke. Teiseks, kui sa teed midagi esimest korda, ära looda, et sa kõik teed perfektselt ilusti, seal tuleb kukkumisi ja kolmandaks, kui sa kuulad ja õpid nendest kukkumistest, siis sul on võimalik ainult asju paremaks saada ja minu arust oli päris äge. Et ütleme niimoodi, et jala sai maha, aga nägu on naerul. Nii et järgmise Esiili raportini. Aitäh, Kauri!